calentar porque están calientes. Deja decirte cómo. Deja decirte cómo. Va una de estas. Aquí está. ¿Dónde? Hijo. Ya estoy sirviendo. Está cocinando el Andresito. ¿Está cocinando, amigo? Y yo tengo un frase. Mira. ¿Qué es lo que está haciendo, amigo? Mira, le estamos echando eso, luego esto, luego lo vamos a hacer así. Mira, tiéntalo. Uy, está caliente. Le va a echar saliva. No le eches saliva nomás, ¿eh?